Hello, phung kaham, jotono no nongno lamsogo ani YouTube channel o. Okay, jotono no Happy New Year, bisi kwtal jotono lamsogo. Haikhe chwng khe tini 1 tarik chini motha, chini girjani borok jotono ko Dumburo thangna hwnwi thanglaina nai tongo tabuk. Bus phaiya ko, bus naising tongo. Nongno phunukgana thang ang khasingma lengsuka. Chini bus sokpaikha, chini bus sokpaikha. Eko tongo. Wow. Balloon rok khasigra de, balloon, balloon. Balloon, balloon. Chwng thangsinai tabuk picnic o. Vlogger rok last ma phainai, ei last ma tongnai hino. O ma, chwng tabuk. Yang vlogger masa tongo. Yang kanai chwng. Oro kanai vlogger, vlogger gana gana. Kaitor nono majra belai hambai mani Subrai. Nini no hamjakma khairokma tong bagwi tini swngchar nwng chwngno o swngchar kwthar khe tono. Abo no teibo belai hambai mani o Kaitor. Nwng tini chwngno 365 din 2022 lai rwui tini haino hai bisi kwtal 2023 chwngno bwskang rikha. Ani bagwi chwng khatung khajana wngmani bising twi khe chwng tabuk picnic khlaina bagwi ready chwng bus khlaijak. O Subrai, o bebak nini jaga se. Chwng aro thangwi tongthok lai mwsalaiwi, haino haino kiphilwi sokpaiwi, kaham kwrwng khe janja nogo, kaham thangmani kaham kwrwng khe sokpai manna bagwi nwng chubadi. Apha Subrai, lamao hamya setra hai thangna kadi. Tai tongmani surinai, chini bagwi thangsanai Jisu ni bai suri sana. Amen. Sokpaikha chwng bekereng khima jaga o. Second time phai tongo ang tabuk, second time. Ano ang dolo, ang bwsarok biyang jang kwmakha hai se ma rutuk suo ang tabuk saiching se. O twi, o ko fall, waterfall kwlaima jaga o chwng tabuk. Omo tamo hinwi si do, bekereng khima jaga o. O mela rok wngma jaga tamjani si ang. Thangnai nong nai tongdi. Lengsuka, lengsuka. Humayoi. Ani bukung rok yogwi tongbaikha. Hadulwi ba hadulwi ta sasidi mar khe. Lamo aske hadulwi. Tailam twi pura hadulwi habaikha lama swnamwi tongo tabuk Dumburo. Next year rogo hwnkhe lama kaham no manphaino je phainai rok hwnkhe. Borok bangma naidi. Twi speed khe phai tongo. Wow, khwnaya. Oh my God, mo dagari thangkha masa swkos kwlainai. Borok bangmani borok, borok. Uma, ni din rogo ta phaidi haisi. Uma, tabo rung se ma segile ene chwng aro jaga. Rung booking khainani phano khaimangala bui thangwi phirok phike se chwng manano kwlaiano. Aske gari kwma thangkha. Bus, bus no bangkha. Gari bai gari, gari bai gari. Bus gari khe bag se khaimaliya, o arogo chwng tongmaisu. Sobai ma to sopaikha gana o hai phano. Ma hinna khuta hasalma, o abo parani ma thangno. O ayango. Norok naitongdi ani vlog no paiyasak kha bus. Bus mang nukha ta baba, truck bai le swba phainai tang. Bus mang phaikha ta. Bahai wngkha nwng phaimani? Lengsuka himwi. Te phaipina khuda. Nangjak. Phaina khuda ta. Phainai, khali phaipinai. Khana phaipina angkha. Khana phailaipinai na angkha. Bwsa bo bamdi. Vlog bo khaidi. Hibo hindi. Naidi. Nokni bagwi bwswk ang kosto khlai phunugwi tong. Lengo no lengo hwnyawi. Abo se norok le ani video no naisa se like riyo. Kisa ri rijak jadi do tini le. Naidi borok bagwi ma phai tongkha. Malai kha iko iko. Ma. Mayoi. Chwng adha ghonta himkha lama. Aswk phunuk bai maliya nongno. Tabuk rung kana kho mama songkha. Rung booking khainani thangjak swkang. Finally sopaikha chwng tabuk rung kana jaga ticket najak. Rung bo sai tongbaikha. Kaki nwng bahai ma tongkha? Kaki samno call khai. Phainai borok phainai ta wanadi. Finally sopai. Sokpaikha Naikra bagano. Oh my God, borok bangmani, borok bangmani sailak kwrwi. Nokno phunukgana aro thangwi naidi bahai wngwi tongbaikha borok rok. Ma sailak kwrwi kha, rungbo aswk bangkha. Talori laibai di pho. Oma jam wngsukha jam jam. Oma borok bangma naidi ko. Bahai khe twi chai tongbaikha, baksa himlai himlai tongo, baksa chalai chai tongo. Mar wngkha, oh my oh. Ama khe no chwng himwi ma phaio ta hwno. Bangsukha borok, sailak kwrwi kha, keche keche. To jaga naga nai chwng tabuk. Mui thok sukha, chartang, batimang, twma twma rijak. Gudok first class oroni. Ani khaklo bai mangso hwnkhe aswk thokliya. Khana gorong. Mo kaisa memory se hai da. Ulo chini bwsa bwtwi rok phunuknani. Mai first khe cha de, Sagor. Nwng le? Mai le kwrwi mui mang. Bini piyango. Ani baba le moso chao na. Borok, mara kha borok, borok. Mai chabai nong phunukgan. Amsani na ba ice cream da? Ice cream hai khe chai tong man khale. Ai sin team rok mai chaman kisa chagwi gra. Borok bangmani, borok bangmani sailap kwrwi kha. Aske mai chalai kha sino muni suro base malai liya. Tamse chalai kha aswk, tamse chalai kha. Chino tei mai kwngma bara se chapaiya. Sin team rok mo rok hai, sin team rok. Yang baksa chakha, o yang baksa chakha. Sailap kwrwi kha borok bangmani, sailap kwrwi kha borok bangmani. Omo hai khe borok bang hwnmani kunu saimaliya hai se. Borok bangmani kese kese wngsukha. Rosaliya, o bisa o phaima hai wngliya na. Otirokto borok bangkha. Tini borok mang nuksinai. Ekeya borok mama. Yango ko. Oro bui jotono photo shoot khai tonglaio. Wedding rok do tong siya, bui baksa oro booking rok do khai tongkha wedding ni bagwi siya. Hapheno mo New Year ni bagwi da, New Year rok ni bagwi da decorate khaikha na siya. Twmani bagwi decorate khaikha tabuk naigra nai. Chwngbo photo bujak thangan ta, sasing phano. Naithok suka naidi. Nai Kalbari rok hai. Tongra di, tongra sagra di bai. Photo shoot khlai tonglaio. Happy New Year. New Year ni bagwi no decorate khaijak o jaga naithok kha. O jaga photo bujagwi manai naisidi ko. Naithok no. Naithok soka. Last year ni seba naithok kha. Norok bo phai naiphidi mo hai khe no. Khasung sukai ko. Hai khe norok nugwi mankha na, yang bai yang bai borok. Ang oro sound off se khaima rwsio, tamni hinkhe bui gan tamwi tongo o jaga. Copyright phano manwi mano, am bagwi. Hwnkhe picnic jaga ba bui jotono gan tamlai tongo, jani jani box tuphai. Hwnkhe norok nuk mankha na iko yango, yang side o borok bang suka, tamni hinkhe chwng last year o phaimani somoio yango lama swnamwi tongo. Direct habwi manai jat hinwi, mane o jaga construction choli tongmani nok rok tangma jaga, abo rok par khaio hinwi khwnao. Hwnkhe tabuk khe ayang twi se borok twi twi se himlai tonglai sio. Twi to aswk thukya, thenano ayang twi par wngwi tongkha gari rok. Gari to par wngmaya odego no tongo, haiphano borok rok himlai phai tongo, hwnkhe baksa rung bai phai tongo, haiphano aswk to thukya ta ayang hwnkhe thena ta. Norok nuk mankha naidi yang bai yang bai borok. Chwng khe tabuk phiroknai, tabuk thangsinai, phirogwi se tongkha chwng. Tamni khe borok han phaino phaio, phaino phaio, hwnkhe pala maya hangwi tongkha chwng. Amo khe chwng datino thangnai hinwi nai eko tabuk thanglaino nai tongkha. Hwnkhe o jaga lama bwtwrwng manwi rok bo kwbangma phalwi tongo. Norok nuk mankha nai oro athuk, o athuk eko 50 tega hwno, komo kaisa, cup kaisa chwng paikha. Hwnkhe borai rok bo pai twi kha kisa, borai bo dam kg 250, kg 200. Hwnkhe chwng tabuk thangsinai. Nini mokolni naisikma o nugo nini hamjakma. Nini khapangni khatungma o nugo nini hamjakma. Jora bai gwdalriwi ano nwng twlangwi thangdi. O naithok nini mungsa bai sujakna kwrwi, nakhwrai gwdaljak nini tomungrok thangsa rwo, thangsa lama chwng himlainai, nini ani langma kwrwngwi tongsa. Thangsa lama chwng himlainai, nini ani sangmang manjui tongsa.